Pamirsa, pikeling rahina jagat Galungan ring Buleleng kamargiang dahat becik olih kramane. Tios ngaturang sembah bakti ring pura, krama Kota Singaraja taler nuju setra desa antuk makta banten punjung ring keluarga sane sampun seda tur durung muaben. Rahina Suci Galungan sane kamargiang nemonin rahina Buda Kliwon Dungulan pamekasnyane ring Buleleng mamargi dahat becik, napi malih risampun panglimbak pandemine lintang. Daweg galah semeng krama sampun mataki-taki antuk ngaturang sembah pangubaktian ka pura. Tios ngaturang sembah bakti, wenten taler krama sane katah ngamargiang dresta munjung. Munjung inucap, krama makta banten ka setra genah keluarganipun sane sampun seda, nanging durung maaben sakadi ring setra Desa Adat Buleleng. Daweg galah semeng genah irika sampun kakosekin krama. Kelihan Desa Adat Buleleng Nyoman Sutrisna maosang, tradisi mamunjung puniki sampun katami tur kamargiang duk riin olih krama Desa Adat Buleleng, ritatkala rahinan Galungan, Kuningan, Pagerwesi, miwah sane tiosan ring desa irika. Nanging tradisi mamunjung puniki sampun sayan arang kamargiang olih krama Desa Adat Buleleng, santukan akeh krama sane nglaksanayang aben. Tentu saja sekarang kemajuan zaman ada kremasi, tentu kremasi ini tidak mutlak dan kami juga menyediakan tempat-tempat untuk melakukan penanaman ataupun mendem di setra dengan catatan ya kita lihat tradisi-tradisi di masing-masing banjar adat. Tentu saja supaya proses mendem ini nyaman, kami selalu mengimbau kepada krama, mari lakukan dengan ketulusan dan keikhlasan di dalam melakukan yadnya itu sendiri, lebih-lebih dalam pitra yadnya. Tradisi puniki kapercaya sida rajeg lestari ring Desa Adat Buleleng, santukan silih tunggil banjar adat madue dresta, yening wenten keluarga sane seda mangdane kapendem dumun sadurung maaben. Komang Yuda, Bali TV.